Kwchangma season ang haino hai video onek din ni pore tini khlainani hin phaijak. Tini rogo rajakma rok video khailiya mane ang tini bwkhanai rok rajak bai kha da. Horo video se khlaijak mo phataro bomo hai choli tong ta phang phunuknai norokno guys nai tong ta. Saka o khe talok norok swngjak nwi no mano nathukiri to sijak ei kolsa sijak aswkno. Alpi lala tak tabuk. Oro no chwng hor tongla o oro hor tonglaijak mang se bwlasa tak sok bai kha ta ang bo oro tongnani hinwi yak kisa ri naigra kha ta. O chini para rok bahai no mungko ba sijak ya twk nasing naidi ani mwkhang bo si sijak kwchak sing to siniliya. Tamo kamo o ma kwchang kha. Norokno horni guri phunuknai bwswk khe naithotok wng tongkha hai se. Yang bo tini o YouTube kwmajagwi tak YouTube taisa kwljak bo tongkha. Bini tini studio kwmai thaka mani YouTube bo jomo onek tini dukho. Tal bai baksa ani bo chehera pura kwchwng tongkha ta oma ani khe to kwchwng ya. Biscuit charnani bagwi kaisa gas khlaikha. Tabuk bo biscuit ma char sinai chwngno. Tamo norok mo kaisa ang je di hor tongo tangwi ani yang di hokol phai se. Dogano thanai horono chwng nokhoklaijak yang nasigwi mo khai manager babu rang malik ta abo 20 taka se. Toing. Once more. Toing. Di, di, bisi to chalya dogan. Matam sabu. Khali, khali, khali. Ma, ki kirika? Kirijak kha po, oh my God. Iko dogano bo painai thang tongo tabuk. Tabuk nai di kotor no paikha nai di. Dolok kwrwi ang twi nai gana. Iko. Nogo tai mangni borok tongo, borok chanai hinai chwng kisa oro khoroksa ma khlai rwna. Khoroksa ni gana dolok debra phano masa sini belai yagra ni bottom jang gana. Khwnadi thokni mo thaska. Bukhuk khok khok. Kaisa ma khabung aswk bla. Khabung bai, buni camera khaini bai tei to. Sopai lala ha. A few minutes later. Bai, bisi lebih kena deh. Chwng chabai khe yak tong ya tong ya. Tong ya. Tak tei yak rok tong na ta kisa. Tei rok na. Ta chabai khe nung wai khe ba. Kisi se chanan bagwi se vlog khaima ba. Aswk no matha kata tam.